Гьуьрметлу тамашачияр, ингье исятда чи гьуьрметлу, виридаз чизвай военный полковник, алай вахтунда отставкада аваз ял язва, Магьмудов Масуд Мавлудовичан кӀвале ава. Квез салам алейк сад лагьайди. Гьелбетда, Масуд стха, куьн военный инсан яз, исятда авай девирди чавай гьа и военный рекьиз фикир гун истемишзава. Алай вахтунда Украинада физвай махсус серенжемрин патахъайни ихьтин гьар жуьредин ихтилатар ийизва. Гьа са вахтунда гьам чарасуз тирдини тестикьарнавайди са шумуд чкадал. ГьакӀ хьайила заз ина аквазва квез военный формалай инсанар, ибур куь хтулар яни, вужар я? Им зи хтул я, им авиациядин служить ийизвайди я, офицер я. Ахпа им адаз ганвай орден я, Мужества, орден Мужества ганва. Ада гьина служить ийизва, гьи шегьерда? Украинада. Я, гьа, гьа, гьа. Там за лугьуз жедач, чпи секретный, секретный. Ну, орден Мужества гана, исятда отпускда аваз, ада вичи гьина служить ийизватӀа гьана, Дальний Востокда. Ахпа им удостоверение орденди. Ахпа са хтул мад ава зи Украинада, ам добровольно фенвайди, рядовой я. Ахпа, акӀ хьайила и халкьди мисал лугьудайвал, тарцин ичелай, тарцелай ичин иш яргъазва фидач лагьана хьиз. Куьн гьакӀ давамар жезма, яни? Зазу трах лагьана. Зи 73 йис я, зун инвалид второй группы я. Ахпа и кӀвалахар къалабулух атайла, за президентдиз обращение авурди за, зун трах лагьана, военный события авай чкадиз. Ну, яшдиз килигна заз чиз гила гьикьван... Ну, заз жеда, са вични заз жеда, са куьмек заз жеда, заз чиз, за гьикӀ фикирзани, белки жени даже. Ну, и куьне ина гудай меслятар, лугьудай ихьтин хъсан гафар жегьилриз аку, гьабур мумкин генани важиблу хьун. Белки гьа кӀвалах фикирда кьуна, квез ихьтин амунвач, ихтияр ганвач ман гьаниз фидай. Заз куьне санлай куь военный инсан яз куьне къуллугъна, квез акунва гьана экуь, цуруд, муькуьд, хъсан, пис, къенин гьа Украинада физвай махсус серенжемрин патахъай вуч лугьузди куьне? За служить авурди правоохранительный органра. Куьне муаллим хьайиди я. Сифте муаллим тир зун, математик по специальности. Ахпа фена за кӀел хъувуна Москвада, ахпа Киевда. И военный рекье. Рекье кӀелна. Ну, ахпа до полковника фена, эхирдаз лейтенантлай башламишна, и полковник, служить авуна чӀехи объединение начальник тир зун. Ахпа, ну, заз гзаф шейэр акурди уьмуьрда, четинвилерни акурди, вири шейэр заз акурди, экуь, цуру, гьакӀ хьайила уьмуьр зи гьакӀ фейиди. Ахпа, гьикӀ лугьун за, украинцияр, гьабурун захъ галаз служить ийизвайбурни авай тир. Гьабур атӀа Западный Украинада авай, авачни бес. ЧӀуру ниятар авай инсанар авазва. Гьабур гьа вахтундани, гьа дух квай тир, абуруз кӀандай тушир. И урус халкь иллаки. Советский власть ихьтин, гьа вахтунда советский власть, и Россия. Фашизмдиз мукьва тир ма абур. Чидач, абуруз кӀандачир, ма, кӀандачир, чеб кьилди хьана кӀанда, гьахьтин тарикъатда абуруз вера ма. Ахпа и Харьковда, и Восточный Украинада авай урусарни авай ма. Ну, абур ближе тир чи Россиядихъ галаз, чи кӀанда, чи гьукумат кӀанда, абур зенгерни исятда абур хъфена чи Украинадиз, бязибур амаз, чи Россияда яшамиш жез пенсиядиз фена. Абур связь ава захъ галаз. Абуруз кӀанзавач аниз хъфиз, чпи Украинадиз хъфиз кӀанзавач абуруз. Ну, исятда гьаларни четин я заз чиз. За кьадар яш хьана, гила жув уьмуьрни фена. За фикирзава са кӀвалахдик, ну, и беспокоит меня. Чи лезги халкь гьикӀ жедатӀа. Заз хтулар ава, птулар ава, мукьва-кьилияр ава, бес ибуру. Эхир гьикӀ жеда? Гележег гьикӀ жеда? Америкадиз, Евросоюздиз, абуруз кӀанзавайтӀа, за фикирзавайвал ма. Абуруз кӀанзавайтӀа Россия чукӀун. ЧукӀун, девлетар къахчун. ЧкӀан, развал хьана, ахпа и природный ресурсар абур кьаз чпи гъиле. Амма халкьар зун вахтунда бур элкъуьрз лукӀниз чпиз. Ма квез чизвайди историяда, ина секин гьукумат тушир Лезгистанда ма. Чал гагь монголри, гагь туьрквери, гагь иранцийри вегьез, и чилел гьамиша дяве авай тир, цӀай авай тир, лезги халкь азаб квай тир. И урусрик чун экечӀай кьулухъ. И чи гьал са бад хьайиди ма, секин хьайиди, вучиз лагьайтӀа урус государство, а вахтунда еке государство тир, мощный государство тир, гьада кичӀела чун секиндиз туна Иранди, Турцияди, чак кязача. И развал хьана хьайитӀа, чун хкатда Россиядикай. Россиядикай хкатна, ва секиндиз тадан, тадай туш. Ва сразу кат вегьеда, я Иранди вегьеда, я Турцияди вегьеда. Ви гьал хъсан жедан жедач. За и кӀвалахдик фикирзава, вучиз лагьайтӀа ватан зи, Россия, конечно, зи чӀехи ватан я ман, Россия. И зи гъвечӀи ватан, зи хайи хуьр, зи район, зи Лезгистан, зи Дагъустан я. Гьавиляй за фикирзава зи гележегдикай, зи хтулрин, аялрин, гьабурукай. Гьал гьикӀ жеда лугьузва за. И дявеяр ибур геждал физва ман, и кӀвалахни хъсан аквазвач заз ман. Иншаллагь. Абур башламишмазни абур къахчуна ийиз кӀанзавай кӀвалахар, президент келдавай кӀвалахар решать авуна, секинарни вири, вири секин жедай тир. Ислягь халкьдин тур авунвай кӀвалахар ибур. ГьакӀ хьайила хъсанзавач, за Пермиди служить авурди, Перми. Пермский крайда. Ана ихьтин военный училищеяр авай тир гзаф. И вертолётный, авиациядин абур акъуддай училище авай, офицерар акъуддай, ракетный училище авай тир. Ахпа маса гзаф училищеяр авай чка тир военный. Гьабур гьана зун амаз уже Советский Союз чкӀайла, гьа училищеяр агална, абур ихьтин къвердавай маса гана, инихъ варанзар авуна, армиядиз кӀанзавай офицерар я. Гавурда авай командирар кӀанзавайди я, взводрин, ротайрин, полкайрин, солдатрин кьиле авай офицерар, хъсан грамотный офицерар хьайила, гъалибвал фад мукьвал. Абур чукӀурна. ГьакӀ и телевизордиз авиациядин училищеяр чукӀурна. Гьабур сад-садакай Сердюков вахтунда. И кӀвалахар за чизма хъсан хьанач. Гьукуматди хъсан армия кӀанзавайди. Армиядиз хъсан техника кӀанзавайди. Ахпа армиядиз хъсан офицерар, грамотный офицерар кӀанзавайди. Абур акъудун патал училищеяр кӀанзавайди. Яракьар акъудун патал заводар кӀанзавайди. А военный заводарни абур чкӀана, ахпа маса гайибур маса гана. Гьабурни ихьтин варанзара хьана чи гьукуматди, кӀвалахар хъсан хьанач. Вуна винидихъ лагьана, кьве хтулди къуллугъзава Украинадин серенжемра иштиракзава лагьана. Абур чпи хушуналди фейиди яни, тахьайтӀа? Сад военный училище амайди. А, вуч мажбур я? Мажбур. Муькуь вичи хушуналди фейиди я. Гьада, между прочим, дустагъда ацукьна хтанвай тир зи хтул сад. Зи стхад гадай ма, хтул ала. Кхьена арза фена исятда гьана. АлукӀна военный форма, кьуна автомат гъиле. Масуд стха, куь эхиримжи йисара неинки са хуьре авайбуруз, кӀвале авайбуруз, районда авайбуруз, вун Дагъустанда лезгийриз тийижир кас, заз чиз, бажагьат жегьил гила, мукьвал-мукьвал телевизорра ихьтин передачаяр гьазурзава, вун чи къелемдин яр-дуст лагьайтӀа, са гъалатӀни жезвач ман, язни я. Куь гьа акур гуьруьшра куьне вуч лугьузва жегьилриз иллаки талукь, ам мизан я гьабур дуьз ватанпересар яз чӀехи хьун патахъай несигьатар гузвани? Вири чкайра, за хайи чкайра за лугьузвайди я, ватан хвена кӀанда лагьана. Ватан тахьана хьайитӀа, чун къведа лукӀ вири чкида. ЛукӀ вилиз къведа, гьакӀ хьайила, хайи ватан хвена кӀанзавай шей. Ватан кӀан хьана кӀанзавайди, ам кӀанрин патал зегьмет чӀугуна кӀанзава муаллимри, родительри, ахпа гьа кӀвалах хъсан тухвана кӀанда. За ийизвай кӀвалах, за бязи кӀвалахар, за тухузвай кӀвалахар зи пул гуз ийизвайди. Заз аквазва, физвач а кӀвалах, ихьтин патриотическое воспитание. ГьакӀ для галочки тухузва бязи абур ма. Ахпа рикӀяй ийизвач. За зи пул гузва. Ахпа заз ахпа куьмекар гузва, авай кӀвалах лагьана кӀанда. И бизнесменрин куьмек гузва заз ахпа. И килигайбуру килигзава хьи, Россияда килигзава, за границей килигзава передачайриз. Ахпа гьадра чпик жедай куьмекар гуз, и кӀвалах вилик фин патал куьмек гузва лагьана кӀанда. Халкь кӀанзава кӀвалах тухвана халкьдиз. Эхиримжи вахтунда куьне и районда чпин лайихлу гел тунвай, тазвай гьахьтин инсанрикай мукьвал-мукьвал ийизва. Куь планда вучар ава мукьвал вахтара? За и Расулов, Чна и йикъар тухвана, къалурна. Рамазан Расулов. Расулов, завод директор тир ам. Заз ада пис рахадай кас вун хьайи туш, ам чӀехи директор. Зурба кас тир, зурба кас. Вири кӀелай инсан тир ам. Ну, сакӀани адакай рахазвач ман, эхир за организовать авуна кӀвалах, Касумкентский телевидение куьмек гана. Ахпа фена абурухъ Ашагастал хуьруьз, школада чна тухвана ихьтин круглый стол. Ахпа чна и Мегьамед Ярагъви тухвана Курхуьруьн юкьван школада. Заз гьа школа бегенмишна заз, руководство школы, абуру хуьруьн глава Радик Ризванович. Дружный коллектив ана. Хуьр сад хьиз, школа, глава, аялар, вообще заз гзаф хуш хьана гьана обстановка. Курхуьр, муаллимри хуьр, муаллимри. Ана ихьтин учительница, ну, хъсан ихьтин кӀвалахар чидай, Гуьзел Алиевна, адан куьмек гана чаз кӀвалах. Дала. Исятда зи фикирда ава и чна тухуз кӀанзава заз, и Алдеров Сиражудин Кадирович. Гьам известный инсан я чи Дагъустанда, чи Лезгистанда. Адакай кьадар вахтара и директор совхозда хьанвайди Кьулан-СтӀалда. Гьа девирда совхоз. И район чӀехиди хьайиди кас. Ахпа заз и Исмаил Кадирович Исмаилов, председатель исполкома хьайиди, адакай и чи райондин грамотный гада, адахъ инсан я, за адахъ кьведра рахана. За хуш жеда рахаз. Рахаз адахъ галаз, даже галачидач, вот, чизвай кьван информация авай адаз. Вичи Питерда кӀелнавайди, Ленинградда, хъсан образованный инсан, Москвада, Махачкъаладани кӀвалахнавайди, и Министерство сельского хозяйствада ответственный. Я, савадлу кас я хьи. Ахпа Бачханов, Бачханов. Мирар. Абур ихьтин халкьдин рикӀелай инсанар я. Халис игитар хкатнавай халкьдикай. Мансур стха, квез, гьелбетда, фикирар хъсанбур я ман. Абур кьилиз акъуддай сагъвал акурай. Заз чиз мадни, мадни авай чаз игитарни авайди хъсан. Маса ихьтин савадлу, ихьтин хъсан кӀвалахар авунвай руководителарни авайди я. ГьакӀ и вахтунда заз кӀанзава квехъ сагъвал хьана. Куь рикӀе авай и хъсан мурадар кьилиз акъатдайвал, и дявеяр, и темаяр, и рахадай ихьтин ам чаз тахьурай, жезмай кьван. Сагъвал хъсан я, сагъвал хъсан. Чи гъалиб хьана кӀанда, чи абур са, эгер гъалиб хьана кӀанзавайди, раз маса рехъ авач. Маса, и гъалиб хьана дуьз туш. Чун гъалиб хьана, чи офицерар, солдатар, чи армияни гъалиб хьана. Икьван гатин хьанвайди, гилани хьана кӀанзавайди. За лично поддержка жеда чи гьукуматдин кьиле Путиназ, ахпа чи правительстводиз. Дуьз лагьайтӀа, за сесер са вахтунда абуруз гайи туш. Ну, исятда авай гьал акурла, всё, заз чара авач, за хвена кӀанзава, гьукумат хвена кӀанзава. Сагърай, вахтунда ватан кӀандай инсанар гьикьван гзаф хьайитӀа, гьакьван гъалибвилер мукьва жеда. Сагъ хьуй. Чухсагъул, Урсулгата.